Kèng jhât mon urusan soghi, tèngghi lancar jhughâ, amin ini nyèjjhuwân santa' la. Mon ghun urusan sanèka ko, dhâri parèngna lanjhâng omor, amin. Dhâri parèngna sehat, amin. Dhâri parèngna soghi sampèyan, amin. Sebelum dhân kaulâ tor-mator pangajiân malem arè samangkèn, dhân kaulâ morok karè sakalèyan malem Senin sè bhâkal dâteng, pas dhân kaulâ berangkat umrah, kemudian tello kalè pertemuan bhâkal èyessè'è sareng Kiai Haji Haidar Dardiri. Dhâddhi nyo'ona panjhennengngan kakompakanèpon bahwa pangajiân è ka'dinto ta' kosong, èngghi. Kiai Haji Haidar Dardiri, beliau mangkèn jhughân agabung ka'dissa' bâdâ è bâbâ. Beliau ka'dinto kaka' kellas dhân kaulâ neng è Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Dhâddhi secara keilmuan, sè jelas beliau lebbiyân bân dhân kaulâ, karena beliau kaka' kellas dhân kaulâ è Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Kaulâ ampon onèng ka kapasitas keilmuannya, sehingga dhân kaulâ lebih percaya kepada beliau. Maka tello kalè pertemuan, karena kaulâ 19 arè, dhâggi' lastarè 3 arè pertemuan, kaulâ ampon dâpa' ka ka'dinto tangghâl 27, ka'dinto ghi, tangghâl 27, kaulâ ghi' ta' morok, dhâggi' sabâdâna ka'dinto, kaulâ langsung morok polè sebagaimana biasa. Dhâri parèngna umroh lancar, sehat, lanjhâng omor. Perjalanan èparèng lancar bân sadhâjâ jemaah lanjhâng omor, sehat wal afiat. Bismillahirrahmanirrahim. Bâdâ sèttong hadis, hadis ka'dinto kedudukannya hadis hasan, di bawah hadis sahih, tapè kuat untuk dibuat dalil. Inna fil jannati la ghurafan yura dhahiruha min batiniha wa batinuha min dhahiriha. Hadis ka'dinto dâri Anas bin Malik, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, bersabda Nabi Muhammad, "Inna fil jannati," sesungguhnya di sorga, "la ghurafan," terdapat beberapa kamar. Dhâddhi, lagghu' è sowarghâ nèko bâdâ mar-kamar nè. Sampèyan termaso'a. Andi' kamar sampèyan. Amin. Andi' kamar, andi' roma, masyaallah. Pako'-apoko'. Jhâ' ngoca'na sampèyan, pako' senneng tèngghi, jhâ' ngoca'na tèghâl kaè, ghulâ ta' noro' ta' napa makè bâdâ è lan-jhâlânna, empon. Laènna bâdâ è mar-kamar nispa sampèyan. Bing-nambing bâdâ è lowar. Nana mènta ka Allah. Dhâri parèngna tempat sè saè. Iyâ, mon polana sè ta' saèna sowarghâ pagghun bhâkal ollèya nè'mat, ma la ainun ra'at, wa la udzunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Berarti pokokna è sowarghâ la nyaman. Iyâ, kèng mon ponapa tèngghi, ta' pètè saè, pas nèng bâbâ kan korang saè, tèngghi. Sampèyan dhâri parèngna sè saè, maso' sowarghâ kabbhi, ghi? Ghulâ sè aladhinna. Dhâddhi sampèyan sè maso' dhâddhi rajâna, ghulâ sè aladhinna. Kan ghulâ la cè' marè ngabâlâ ka sampèyan. Ghulâ maso' sowarghâ panèka sè èkaterro, sè èkaterro. Sampèyan empon jhâ' ro-nèro. Ghulâ terro dhâddhiyâ pangladhin, pangladhinna sèra? Kanjeng Nabi. Dhâddhi, ka'-ngangka' tèna kopina embiyan tamoyya sanèka. Dhâddhi ghulâ haddam, dhâddhi haddam embiyan ghulâ sanèka. Anu, ngala'aghi kopi, ghulâ mangkadhâ sanèka. Èngghi. Dhâddhi embiyan dhâddhi rajâ, tèngghâl ghulâ makè dhâddhi haddam, tadâ' masalah. Termasuk akor, sè pentèng la tano. Sè pentèng maso' ghâllu. Iyâ, ghun pangaterro ghi, pangaterro ghi. Yura batinuha, yura zahiruha min batiniha. È lowar transparan berarti ini, ya. Terlihat, ya, dapat dilihat zahiruha, luarnya, min batiniha, dari dalam. Sè lowar paddhâng. Mon nèka kan, mon ètotop, kan mon totop bangunan sè è lowar kan ta' paddhâng. Mon nèka tembus pandang. Dari dalam paddhâng ka lowar, insyaallah. Wa batinuha min zahiriha. Di dalam dapat dilihat dari luar. Jadi, dalam paddhâng dari luar, sè lowar paddhâng dari dalam. Qila, maka ditanyakan, "Wa man sukkanuha ya Rasulullah?" Siapa kira-kira penghuni tempat itu? Pasèra Kanjeng Nabi, sèra-kèra ngennengnga tempat ka'dinto. Termaso'a. Marèna pas amallaghin, nèka ghi, sè dâlem nè amallaghin, malè embiyan dhâddhi calon penduduk itu, ngghi. Pon. Qala, bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Alladzina yut'imuna at-ta'am." Satu, yang selalu memberikan makanan. Memberikan makanan. Jadi, mon cerrè' ta' maso' tuh. Cerrè'-cerrè', minggir, minggir, minggir. Tereliminasi. Cerrè'-cerrè', tereliminasi. Minggir, minggir. Ini khusus orèng lambâ', tong. "Wa yutibunal kalam." Orang yang berbicara itu baik, bagus bhântana. Dhâddhi lambâ', dhâbuna bagus, masyaallah. Oh, ya, ma' ta' maso' mon la kadhâr, ya. Lambâ' orèngnga, dhâbuna bagus. "Wa yudimunas siyam," orang yang mendawamkan puasa, ta' bu-ambu sakalè. Sampèyan nènga' kènè wah ngoca', "Ta' maso', jâ'." Akhirnya gugur sebelum bertarung. Dan di ghâllu marèn, marèn, marèn. Nèka hadis hasan lho. Marèna bi' ghulâ sampèyan nèka boleh marèn. Loh, kenapa sih? Masana wah nga' nèka, ma' Islam nèka, ma' cè' berrâ'na. Engkèn ghulâ, jhâ' dhiru kaburu nang tenang. Jhâ' ghulâ ghi' ta' buru, ah. Terus, "Wa yufshunas salam," menyebarkan salam. Mon nèng Mekkah nèka, nèng Mekkah, nèng è Madinah, nèka kennal ta' kennal, pagghun, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Karena sèttong tandhâ, ca'èpon kiamat la para', nèng sèttong hadis, kiamat nèka para', mon orèng ngolok salam ka sè kennal, ka sè ta' kennal ta' ngolok salam. Nèka kiamat la para'. Dhinèng mangkèn, ma' dhâddhi ka sè ta' kennal, jhâ' ka sè kennal ta' ngolok salam. Berarti la cè' para' èlong arè la. Mangkana ca'an kiamat nèka ca'an Jumat, ngghi. Malem mangkèn, malem napa? Senin. Berarti kurang bârâmpa arè, la. Tan ghi' bânnya' carèta-carèta, insyaallah. Dhâr ghi' abiddhâ kiamat. Amin. Orèng ghi' nyebbhut asmana Allah ghi' bânnya', èngghi? Orèng ngajhi ghi' bânnya', insyaallah. Insyaallah. Entan, entan. Tin, jhâ' sossa. Lowar la bânnya' sangona. Bilâ bhâi kiamat, insyaallah ngadhep ka Allah salamet. Amin. Jhâ' nèka Dajjal ghi' ta' kalowar, ghi' ta' onèng. Dhâr ta' dhuliyâ kalowar. "Wa yusalluna bil laili wan nasu niyam." Apa polè? Sifatta orèng sè lem-malem nèka jâgâ asholat, orèng parappa'na tèdung. Ngèco' nè, mencuri. Nèka teppa' ka orèng-orèng sè pènter ngadhep ka jhârâghân sè laèn parappa'na ta' maso', wah maso' sè dhibi'. Ngadhep ka Allah, sè laèn parappa'na tèdung ghi' ta' ngadhep, sampèyan ngadhep kaadâ'. Nèka biyasana ollè penghargaan. Padâ bân sampèyan biyasa dhâddhi panglakona sèttong perusahaan, maso' kol 8, ternyata kol 6 sampèyan la dâpa'. Apa sè èkalako? Sapowan. Apa sè èkalako? Nolongè jhârâghân binè'en. Karowa san la bâjârân bhâkal ollèya bâjârân laènan. Anapa? Karna bâdâ kaèstowan ka jhârâghân. Nah, takèco' nèng nèka ghulâ bân sampèyan. Mon ghulâ bân sampèyan ngadhep ka jhârâghân, ghâllu ta' ghi, sesuai bân jam kantor, jam kerja. Jam kerja. Pon. Qalu, "Ya Rasulullah," pas mator, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna haula ahlun lidzalik." Mereka itu semua adalah ahlun lidzalik. Ahli artinya akan mendapatkan semua nikmat itu. Nikmat sè èkabâlâ ghellâ'. Qal, pas adhâbu, "Wa man yutiqu dzalik?" Kèng pasèra sè mampu, Kanjeng Nabi? Iya, betul. Orang-orang yang seperti itu akan mendapatkan kamar yang hebat itu. Tapi siapa yang mampu? Sèra sè mampu? Apa sè malolo sè ta' ambu? Ta' tèdung mon lem-malem. Abu-dhâbu sè bhâghus sè malolo. Sèra sè mampu? Orèng mon parappa'na nyermet, pagghun nyam-ngaranyam. Èngghi? Apa èngghi mon orèng parappa'na ta' kontrol, abuh. Bânnè ampon, afik-fik. Afik-fik, apek-pek. Mon apa, tang, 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 mon kadhung anu, kadhung apa. Èngghi, mon parappa'na abâ' ta', apa ya, emosi. Parappa'na emosi. Jhâ' rèng makè ngoca' emosi, dhâng-kadhâng pas taloccor mon parappa'na emosi. Esmosi. Engko' rè kèng esmosi. Dhâri pegghellâ. Dhâddhi ngoca' emosi, wa esmosi. "Wa may yutiqu dzalik?" Siapa yang mampu? Qal. Nah, rèya, bâdâ kèrènganan. Ini gini. Kemudian Nabi Muhammad bersabda, "Faman qala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Siapa saja yang selalu mengucapkan itu, faqad atabal kalam, berarti dia sudah dimasukkan termasuk orang yang bicaranya baik. Jadi berarti sè ghellâ' dhâbuna kodhu bhâghus malolo, sè èkamaksod adalah sala sèttongnga maos subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. È Madhurâ, neng è Mekkah, pagghun maca nèka, orèng atawaf maca nèka. Dhâddhi orèng sè maca'an panèka berarti maso' pon. Syarat pertama apa? Tibul kalam. Dhâbuna bhâghus. Anapa ma' èkoca' bhâghus? Karena aèssè dzikir. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Huh, agak. "Wa man at'ama ahlahu faqad at'amat ta'am." Sè nomor dua, barang siapa yang memberi makan kepada keluarganya, abâlânjâi, faqad at'amat ta'am, berarti jadi orèng lambâ'. Puh, modâ nèng, ghân aberri' bâlânjâ ka ana', aberri' bâlânjâ ka binè', berarti jârèya lambâ'. Kèng jhâ' pas titik, rè. Berarti mon bâdâ rèng ta-mènta ko' ta' osa aberri', sabâb engko' la anyama lambâ'. Sènga' lho, sènga' lho, sènga'. Nèka bânnè pas titik, artèna nèka standar paling bawah. Dhâddhi mon sampèyan standar paling bawah, paling sakonè'en, paling mabâna lambâ', ghân aberri' bâlânjâ ka binè bân ana' nèka ampon èkoca' modâ ghi. Dhâri sakèng Rahman Rahima Allah. Masyaallah. Kèng pas ngoca' sè binè', "Mon ghulâ sè abâlânjâi." Sakè', sè lakè' ghulâ ta' alako. Pas ghun ghulâ sè alako. Èngghi, bâdâ? Bâdâ, bâdâ? Bânnya'. Artèna sè binè' sè alako, sè binè' sè abâlânjhâ. Adhu, pegghel ngara. Sè budi pegghel. Dhâddhi kompak binè'an. Ngara teppa' ka Allah. Pelengkap penderita. Pon. Dhâddhi mon sè binè' sè abâlânjhâ, ya sè binè' sè ollè. Kèng ghun permasalahanna, sè lakè' nèka nakal napa bhunten? Mon jhâ' ta' nakal kèng ta' nemmo lako. Nah, ini empiyan berarti abhânto. Iyâ, yu. Jhân ranyèng. Bi' kaulâ èdu'aaghi kè lakèn. Dhâr bânnya' rejekkèna. Dhâr mangghiyâ rejekkè sè halal, sè bânnya' barokah. Alhamdulillah. Insyaallah. Enten, nèng. Pola mè' maso' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "La yajtami'u qaumun muslimun yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa istajaballahu du'aahum." Ta' kompol sèttong kaom padâ Islamma, adu'a sabâgiyân, pas amin sabâgiyân, Allah pastè narèma kadu'an panèka. Dhâddhi, bi' ghulâ èdu'aaghiyâ, dhâr èparèngana rejekkè sè lancar, barokah, sampèyan dhâr èpasoghiyâ bân Allah. Duh, jhân ranyèng ini, ah. Ghulâ. Kèng jhât mon urusan soghi tèngghi, lancar rejekkè, amin ini jhân santa' la. Mon ghun urusan sanèka ko, dhâr èparèngana lanjhâng omor, amin. Dhâr èparèngana sehat, amin. Dhâr èparèngana soghi sampèyan, amin. Dhâr èparèngana pona, amin. Berarti kabbhi nèka dâ' sè paè èbher. Hah? Dâ' sè paè èbher, kabbhi panèka padâ terro nyaman. Dhâddhi, mon bâdâ orèng mèskèn, jhâ' co-koco, èbher ro padâ kèng la nasib. Padâ, paham? Kèng ghun hebat, ta? Ayo, ini negara kan. Hebat, ta? Allah ini memberikan ukuran kebahagiaan dan kesusahan antara orang yang kaya dan miskin nèka sama. Terè, tètènè. Orèng sè ta' andi' kowat aghâbây roma 5 kalè 7. Ngghi, èngghi kan okoran bâgiyân nèka 5 kalè 7. Okoran roma 5 kalè 7. Bhunga talèbât padâ bân rèng soghi. Aghâbây roma ngabi' samiliyar. Bhungana jhâ' sakèng ètèmbhâng. Bhungana rèng soghi sè aghâbây roma ngabi' samiliyar. Bhungana rèng mèskèn sè aghâbây roma ghun 5 kalè 7, bhungana dhâ-padâ. Bhender? Ghilâ, ghilâ. Nèka Rahman Rahim Allah. Rassana rowa, rassana rowa. Jhâ' sakèng ètèmbhâng, bhungana padâ. Atau bâlik. Orèng soghi andi' otang sa-M, rèng mèskèn andi' otang 40 juta. Rentekka ghâruwa. Sossana ghâruwa. Jhât-takerjhât bân ta' ngèdhâ tèdhungnga ghâruwa jhâ' sakèng èokor. Padâ. Padâ. Tidak jauh beda. Bhender, ghi? Dhâddhi, mon bâ ngoca' orèng, "Andi' otang bârâmpa bâ'na ma' sossa?" Sala nèka mon ngoca' ngandi'ka. "Andi' otang bârâmpa bâ'na ma' sossa?" "Engko' andi' otang 50, Ji." "Wah, nèng 50, engko' 2 M." Ya laèn, Pa', okoranna, Pa'. Mon pas sè mèskèn andi' otang 2 M, Ma', nèka insyaallah dhuli èomommaghi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nèka sè èkadhâbu, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah ta' kèra aberri' beban ka kabulâna Allah kecuali menurut kemampuan. Ini kemampuannya bhender. Ya kurang ngenyan aku aja. Ya kenapa, kenapa. Menurut kemampuannya. Jadi, Jadi kemampuannya bhender. Èngghi, udah hebat jârèya. Engko' ghun ngoca' kemampuan, korang ennya' èkabâlâ. Udah, bagus, Pan. Hebat ngene kan. Mangkana jhâ' wat-magawat orèng rèya. Makè sè morok kadhâng ètegghur bân sè buruk. Iyâ, bâdâ hal sè kadhâng kaloppaè, talopot, ta' èkaonèngè, dhâng-kadhâng orèng-orèng sè buruk rowa ngartè kadhâng. Kaulâ kadhâng bânnya' beberapa istilah dâri grup muslimatan. Muslimatan nèka dhâng-kadhâng bânnya' istilah sè kaulâ ta' ngartè. Pernah seketika bâdâ sè ngoca', "Pèssè dâ' tarètanna." Kaulâ tao di muslimatan. Jhâ' pèssè dâ' tarètanna. Dhâddhi makè ka tarètan mon ngènjhâm, ngènjhâm. Bhender, bhender. Nah, riri. Oke, dhâddhi Allah, pèssè dâ' tarètanna. Iyâ, mon ngènjhâm, ngènjhâm. Paham, ghi? Kèng mon kèran jhât tarètan panèka jhât nakal kadhâng. Ango' aberri'â. Dhâddhi ompama mara rako aotang pèssè ka bâ'ân 10 juta. Nèka segghut ta' majârân, aberri' sajuta. Ya' bâ'ân ta' osa aotang, ko' aberri'na sajuta. Mènè ta' sakè' atè. Pak sendiri, Pak. Pak ngoca', "Ta' cokop." Iyâ la, engko' ghun dhi'-andhi'en nga' jârèya. Dhâddhi dinah bâ'ân nyarè ka laènna. Ghâruwa, dalilla ghellâ' sampèyan napa? Pèssè dâ' tarètanna. Aduh, iyâ. Bhender, bhender, bhender. Allah. Wan, lanjut. Insyaallah. Lebur kèna. Lebur mangkèn anu, sampèyan semangat, sampèyan. Karena urusan belanja nèka. Urusan belanja nèka. Semangat belanja, semangat. Metetteng. Metetteng. Polè wah bâdâ du'an ghi' buru lancar rejhekkè. Wah, jârèya. Ajo nga' semangat 45 aku. Wa man shoma.